Tili kunsonkhano ese kuzingona Malawi ese Malawi panyapa osama kukakamira maiko ene yake kuno zinakukanikane agalino mumakakamira ziko loti line yake kuno zinakukanikane munathawa ife timakakamira momuno katija matemba katija chani kuma nkwatu kumene kosikwanu agalino mama munyamanyi Bepani guys, bepani nikani kutosijanga kimani mamani nosa mene mungu jozi bepani ndiko mazote na kagedi yakuda ngoti message ya imapita kwa nzanga na wake ali majonzi mama nyada usali masewera ndeni manene na dawa ngoti mwina anaiponya yeye mwana kuikata imva zina zake kwa mabe bepani temporanga ndikuti yayi kuzi meditation ndikuti wawa Malawi anzathu amene makhala maiko akunja makamaka amene muli ku Johannesburg, Cape Town ndi ku Durban. Timakunyadirani kwambiri chifukwa cha support imene maonesa ku Zembani Band nthawi yonse imene tabwera kumene kumatilandira bwino. Ichi timachitengera chapaderadera. Lero ndafuna malo mwa mmodzi mwa anyamata anga amene ndibwera nawo kumeneko Nepman ndikupepeseni kuchokera pa Spantima pa zimene iyeyo anayankhula. Mau osakhala bwino, mau osasangalasa, mau oswera mtima. Ndikupepeseni kwambiri kuti zimenezi sizinakhale bwino. Pepani kwambiri chipezeni mu mtima mwanu nkumukhululukira nkutikhululukira. Komanso nditengere mwayi olangiza onse awiri Nepman komanso nzake amene amacheza naye. Ine ndikukhulupirira kuti nzakeyo ndi amene waononga zinthu kwambiri chifukwa Passa demais um chocolate, né?